Usmana bun Affana mame ɲa fayi ke Ummu Hakimi na ti Bayda. Usmana bun Affana. Sahaba xore be ga da Allah farille ɲaxarun pili yexi, Zannurayni, a ya fayi ke. A mama ni Ummu Hakim al-Bayda. Ken ɲa ni o ga ti sira ke, o na Allah faren sirantu. Sahaba gebe yan no tanga di naxa ŋa. A ken mama ni Bayda. Usmana bun Affana, a ma do Allah faren tini, a ma da an paba. Allahu akbar. Abdul Muttalib le ɲaxare yugoni Atika bintu Abdul Muttalib. Ken xa sahaba xoro mana xa yi. Abdullahi bun Abi Umayya. Abdullahi bun Abi Umayya, ken ma ni Atika. Allahu akbar. Soron ŋa i di me wala ken silamaxu ŋa, yala te silamaxu ma mi te, yugoni ta silamaxu, yugona ta mi silamaxu. A yande kuyu ŋori sado Badrin kota ŋarini. Barrata bintu Abdul Muttalibi, ken na bayi yugo yi. Abu Salama bun Abdul Asadi al-Makhzumi, Abu Salama faba ni bintu Abdul Muttalibi, ken ŋa ni Barra. Barra le ɲugo ɲa ni Abu Salama yi. Allahu akbar. Xarifa ya de, sahaba xoro ku, ta ɲa ni do Allah faren naxa sallallahu alaihi wasallam. Umayma bintu Abdul Muttalibi, Abdullahi bun Ja'ashi, a do Ummul Muminina Zainabu bintu Ja'asi, Allah faren wuyalle ma. A ya xa kebe toxoni Zainabu bintu Ja'asi. I kun ma ni koyi Umayma bintu Abdul Muttalibi, al-Hashimiyu, al-Qurayshiyu. Xadi damben payi Allah faren do soro be ni naxa ŋa, a di naxan tinteŋeni. Siran xaranŋen cire ɲa no natu, nan ta do sere gebe ɲi no ŋa, sahaba xoro, haya xengi ya i ga kara ŋa, sumpallen mo ɲa ni, bayillen mo ɲa ni, faba fillaren mo ɲa ni, kisimi bane lemmo ɲa ni, xoxo bane lemmo ɲa ni. A ya xa kebe toxoni Zainabu bintu Ja'as, a ma toxo ɲa ni Umayma, Umayma, a do Allah faren paba. I su ni faba bane ya. Yogo na ti i saxe fabe. I ya ni saxe fabe. Zainabu bintu Ja'asi, a ma toxoni Umayma. Abdullahi bun Ja'asi, a ma toxoni Umayma, a do Zainabu a ni saxe fabe. A do Amina. Arwa bintu Abdul Muttalibi, ken ŋa ni Allah faren bayi yugo, a toxo ŋa ni Arwa. Abdul Muttalibi le ɲaxare ɲa ni, walidatu ko Zulaybu bun Amru, a ma ni ken ŋa. Zulaybu bun Amru ma ni Arwa yi. Bintu Abdul Muttalibi, ken xa na Allah fare bayi yi. Safiya bintu Abdul Muttalibi, Allah faren bayi be o ga da xisan ko Safiya na fo ko a bire noxon ŋa. Zubairu bun al-Awami ma, sahaba yaxare be ga di naxanen citi, na lo kuren noxon ŋa, na kafan wutu, xo yuxoro nga wutu moxo be, nan daga sigi, Allah faren do lobon naxan ŋa, nan daga sigi, a do tammun noxon naxan ŋa. Hamja kara kota, a do Hamja ta ni saxe fabe, Allah faren pabu tuguni. A ga daga sigi Hamza furen kamma a ti ma kundu. Ma kundu de. Ken ɲa ni, ŋa xini a di n terin kandano, Allah faren sira. O ga na to na lo sira ŋa, o ni wutu a gi bogu soro be ni. O di fo ka fabayi. Na to o di fo ko kisimen ŋa, o mi jofe fabe ŋa, fabe o di fonne ko a bire noxon ŋa. O ga di fonne be ko a bire noxon ŋa, ken ni ya. Fabe ŋa di layidu be wutu nanti, i renmu ŋa na timme tammu wa leɲugu 10. Mi ga di bane keri. Ken daga gomu koyi, ken daga gomu Allah faren paba Abdullahi bun Abdul Muttalib. Ken gi ɲa waxati be ya, a ga da xannen bagandi ti keme ɲogome ya, ken dangiyen palle, a daga kati Bani Zaharata, a di yaxare muru, Bani Zaharata, ken ni Aminata bintu Wahbin bun Zuhra. A fabani kanan ke ɲa, a fabani toxo gume ɲa, a fabani sere xore ɲa yi. Abdullahi xa fabani kanan ke ɲa, toxo gume ɲa ni, xabila xoron pilire mu ɲa ni. Saxen bogo xabila xore ɲa yi, faben bogo xabila xore ɲa yi. Allah fare sallallahu alaihi wasallam, ke na siran jonŋa du ɲa yi, o ga fonne be tu kisimen ŋa, o ga to o na ken ko hadanŋa, o na joppano ŋa. Allah ga na kota tana nondi, sasa o ni siran noxo ɲa yi, malla ga na kebe nondo danŋa. Kitabeni be o ga di sira ke wutu noxon ŋa, soron ŋa mulla na ɲille, nan daga jidindi tuwaxun ŋa. Ken ni Bidaya wa Nihaya li Ibn Kasir. Imaduddin Abil Fida Ismaila bun Kasiri, juzu sani ŋa, juzu lawali ŋa, foyi kitene ken xayi. Uyunul Asar fil Maghazi wa Siyari. Ibn Sayyid Nasi, i na daga ken kitabe xa fayi. Sira Nabawiya Abdul Malik bun Hisham al Ma'afiri, i na daga juzu lawali ŋa. Tarikhul Muntazam, Al Muntazam fi Tarikh Abul Faraj Abdurrahman bun Ali Jawzi, i na daga ken xa kitabe ŋa, an ga mbula nan jidindi. Ken ɲa ni n terin kandano, alhamdulillah, o da Alla tiga, o da Alla mama. Alla giri fonne bero wor sexen ŋa. O giri sira kitabu beni fayi, a ya fayi ke. Sere be ga mulla nan jidindi, Rahiqul Makhtumin xa wono, an na ken xa fayi, an na jidindi ken ŋa, inshallah. Alla ga no gomdi sahaba, i na sahaba gomdoy. Hagana sahaba be kita a giri Alla yi, hagana sankuye be kiti a girinke a do shetane timme nta hadama danŋa. أقول قولي هذا وأستغفر الله إنه هو الغفور الرحيم وأتوب إليه إنه هو التواب الرحيم. Hawa ga ya ga da ɲa no Mukulsum Jabra, nan bo giri maxa le ya gusela. Ken de fo ke 00227 80 36 11 17. O miremme birante bulu xo, tamiso biranto ŋa bulini. O miremme keri, sugu ŋa kerini, joxo ŋa kerini, munoni nda xoron ken Allah. Wahidu Jabbaru. Xoron tubi bako junubuni ŋa. A do yanganu tawbatan nasuhan. On tubi kata Allah, Allah tubi kome ɲamuli. Allah nti fo mulla kome da tubi ye fali. Xoron tubi kata Allah. Allah faren kisimari layidu ŋutu Allah da ŋa ti remmun ŋa na timme tammu mi geri bane keri. A di remmun ko fume lo ɲugu tamme a ti ya baniya. A ti ndi layidu ŋutu Alikaba ye muno ni nda ŋa nti lemmun ŋa na timme tammu ya mi geri bane keri. Yalla hay dungane remmun cutu baba o dunge. Kebe ga linŋa nda ɲa wa ɲameri yen noxon ŋa. I di safande ɲa remun do me naxa ŋa na bane su toxon cafa. I na konkondi. Sollen ŋa na bogu sere be kamma ken na ken, i na ken xurusi. Sollen bogu remme be kamma Abdullahi ibn Abdul Muttalibi. Ken lemme a linŋa da remmen cuwa. Qurayshinu ndi wara di remmen panka. A di lobon ŋutu. I giri katte i ti ya Abdul Muttalibi, maza tafal, maza tasna? Ani manne ɲa na ti ni lemme ɲa xurusini, ŋe di layidu be wutu. Ti maxa xurusi de. O na luzura muru layidu ke. A ti luzura ni kanniŋa. I ti, fayi nda yugo yi, Sami killenŋa. A toxo ni Huzaymu, o ga na daga kate jinna ni ɲaana maxa do jinna ni ŋa sefene. O ga na daga a na luzura murandaŋa. I sotu di sotu fonu ŋutu wuru daga na mi ga daga ne fayi nda na ke. I gira kamma geri kono daŋa a ti xadi wara. Na wi ille ŋa na kere, n jinna ŋa na raga na kebe ko. Ille n kera jinna ni la kono daŋa. Nanti, sasa, a na remme ke wutu a da n daga Alikaba, a na ɲogomu 10 wutu. Sasa a ga na konkondi, a ga na bogu remmen kamma, a na ɲogome 10 ɲa, na xannen bagandi. A daga a ga na konkondi, a ga na bogu Abdullahi kamma ɲogomen da Abdullahi, a na Abdullahi xannen bagandi ti ɲogomu 10 ya, ma a ga timmene 100 ɲogome ya. A gi timme 100 ɲogome, a ti haqqile mi taxu, a di konko xadi, a di konko xadi tani sikki, ke a bogu ɲogomen kamma, i di ɲogome ke su xurusi, na su wara saxa, Abdullahi kisi. Abdullahi gi kisi, kilun taxu, haqqilen taxu, a ti sasa n ga kebe ɲaana, na Abdullahi yaxundi. A na ɲexi, a daga kati koya Bani Zaharata. A daga kati xabila xoore yogo yi, kuni dambi gumu ɲa yi, xo a moxo toxonto kananko, ku ŋeni Bani Zaharata. A daga Wahabu banŋe, Wahabu bunu Zaharata. A daga banŋe nanta a ni le ɲaxaren kini Amina, i na yaxindi le ɲugo ŋa Abdullah bunu Abdul Muttalib. Ken ŋa na Allah faren paba yi, sallallahu alaihi wasallam. Ken ni Abdullahi maxanban parampere, toxonte, sembente, a ga na dangi noxu su soronŋu mulla. A ga na dangi noxu su noro ŋa kamma, Allah faren noro kebe ga kamma, soronŋu fayini ti noro ke ya. Noro yugo ya Abdullahi de, soronŋu kono. Magarini kota yugo, a do fabe nga dome, a do Nawfali le ɲaxaren gomu, Nawfalu le ɲaxare ke. A ti danŋa ti, ya Abdullahi, an telle minne. A ti ndi n pabani dome. A ta Abdullahi, ndi noro yugo woranŋa lenki. Nti mulla ngi n pirini. Ndi muran maxa. An paba geda an xannen bagandi ti ɲogome keme ɲogome kebe. Na keme ɲogome yogo kinanŋa. Me, a me kinanŋa. Abdullahi, an nan duroxoto an di nan kefi ta bane. Ke noro nti mulla, a ga dan batenŋa, a ga tele kati yaxari tane. A ti ndi n paba i dome, ndi n paba lanti boxone baka me, lanti n paba kutana. Ke su Allah subhanahu wa ta'ala, a ga la faren tangana, a faba na maxa ɲa munu batanai, a na maxa ɲa sere ya, sere be ge jeni ye deberi, sere be gi mini, ay me ken kona ay wosunu, a na ti n ke Muhammadu bogu, nga Allah mi, Allah di ɲa, nga baka sege surunŋa, nga baka sege surunŋa, mallenki kota mi ngarini n paba, nga baka n paba segenŋa. Ngi bogu sege beniya, yugu sago ɲani, yugu sonanto ɲani, yugu beni mi goli bure deberi, yugu beni mi Allah kuta, yugu beni mi jamba, yugu mi jambe, yugu beni mi gara, ma garin lenki. Allah woto a gi faren bagani noxu be. Allah woto a ga xey fare ɲana sere be. Allah woto a ga sere be ɲani farenŋa. Allah woto a sababu be gi sigi, a geri Muhammadu bogu, Shaybatul Hamdiya, keni, kengene Abdul Muttalibi. Kengene Abdul Muttalibi ya, kengene Qurayshinin kanan kenŋa, a wotu sababu be gi segi, a geri Muhammadu bege. Abdul Muttalibi, a dina ɲi Hanafiya, a ɲi Annabilahi Ibrahima dina ɲa kamma, alayhi salatu wassalam. A remu leɲugu 10 a ɲa maxa. Harisu, ke ɲa na len xorenŋa. Harisu a na len xorenŋa. Abdu Manafi buna Abdul Muttalibi, ke ɲa toxone Abu Talibi, ke ŋeni Seydina Ali faba alayhi salatu wassalam, ridwani lahi alayhi. Ke ŋeni Seydina Ali faba Abu Talibi, a ya toxone Abdul Manafi buna Abdul Muttalibi, i na ti Abu Talibi, Sayyidu Qurayshin. Seydina Ali fabani ke yi, Jafaru fabani ke yi, Aqili fabani ke yi, Ummu Hani fabani ke yi, Jamanata fabani ke yi. Toxoni ku manani kanninŋa, yogoni mulla, i ni remun toxora sahaba surunŋa, sahaba xoronŋa, Allah fare, fabutu ne ɲa toxoni Abu Talibi, Abu Talibi le ɲuguni kanninŋa. Talibi ni bane, Aqili ni bane, Jafar ni bane ya, Ali ni bane ya, le ɲaxaru filli, banen toxoni Hani'u, banen toxoni Jamanata. Jamanata, yogoti, ti Soninkara toxo be gano, i ga tini Juma, i na ti Jamanata ke bogu Juma yi. Allahu alimu o kuntetu. Xa yogo ke di ken ko, nanti toxo yugo no, a ga Afrique, a ga soro maxa, i ga tini Juma, Juman toxo ke Jamanata ani, yogo na ti Jumanata, ken Jumanata ani, o ga di ke Juman toxo wori, qabila be ya, ke ni Soninko ɲa yi, i ga tini Juma. Allah gano, o gomdi sahaba yi, a sahaba o ntetu, o xoni geri mugu, o na kiɲandi. A le ɲugu sinkande ni Zubairu buna Abdul Muttalibi, ke ni shairu Quraishi, mata qabla al-bisa, a ken pati sado bisa nga ɲana. A miremme toxo. Yogo na ta di remme toxo, yogo na ta miremme toxo. Soro beni ge ta di remme toxo, kun na ti Tahiru Abdullahi Hajal Qurrata Daba'a, i na ta remme ni ke. Astaghfirullah, Dirari buna Abdul Muttalibi, a yan kara a miremme toxo. Zubairu di remmun toxo, a na haqe toxo, sankuye ɲani. Kebe toxo ŋeni Dirari buna Abdul Muttalibi, a di remme toxo, a miremme toxo. Ke ɲan pati a miremme toxo. Xa Zubairu di remmun toxo, Zubairu ke lemmeni Tahiru, a do Abdullahi, a do Hajal, a do Qurra, a do Daba'a. A xa di ku toxo. Tahiru, a do Abdullahi, a do Hajal, a do Qurra, a do Daba'a, ke ni Zubairu remmun ŋa. Leɲugo tana i maxa, ke ni Abdul Uzza, ke ɲa toxo ni Abu Lahabi. Ken toxo ŋeni Abu Lahabi, ken kara kafiraxun ŋa. Koma a yi me ga xisantu. A remmen toxo ni Utuba, a do Utayba, a do Mu'tabu, a do Durra. Utuba do Utayba, Allah fare le ɲaxaru ɲexu ku ɲa yi, a ge ti magani yoxun bagani kota bane, Abu Lahab ya remmunu ko ŋa. Abu Lahab ni Allah faren pabu tugune ya yi, na ta fabu xore ya yi. A le ɲugo yugo wono Mus'abu. Mus'ab bun Abdul Muttalibi, i na ta daŋa Xaydaqu. I ti na ken ɲa daŋa Xaydaqu. A xa mireme toxo. Lenyugo yugo ne ga tini Muqawwam bun Abdul Muttalibi, a renme ni Abdullahi wa Bakr a do Hind. Ken xare munu kuŋa. Ken ɲa ni n terinkandano. Sere wande lantan xono Abu Lahabi da Alla faren xono xonnaxu ma Alla ga safandi nda Qur'ane noxo. Tabbat yada Abi Lahab. Alla safande ɲa fagiri xi faren de ma. Fabu tugunde ɲa fay ke a da faba ga fabe. A giri xoni. A gi berey. A giri garandi nanti Allah subhanahu wa ta'ala di tonŋu la, n digame la laxe ŋa di garandi. Sere su ga n xonno an ti nta lemma ɲani. Sere su ga n xonno an cumpa lemma ɲani. Wande nti ballaŋa wo. A ɲime soro ɲa n ballaŋa. Xari yeren famu de. Wande nta n xonno de. A fabu tugunne yugo wono. Ay me faba toxo ni Abdullahi ibn Abdul Muttalib, Alla faren bane a na giri toxo soxodiya. Abbas ibn Abdul Muttalibi, kelle mene Al Fadl ibn Abbasi, Abdullahi ibn Abbasi, Ubaid ibn Abbasi, Qusam ibn Abbasi, Ma'bad ibn Abbasi, Abdurrahman ibn Abbasi, Kasir ibn Abbasi, Haris ibn Abbasi, Tamam ibn Abbasi, Ummu Habibu, wa Safiya, wa Amina. A jiri siri. Lenyugunu lenyaxaru. Abbas du kun kita. Ken ŋa na Alla faren pabu tuguni. Asadullahi, Alla jerinto xore, ken ŋa na Hamzata bun Abdul Muttalibi. A ken kara Uhudi kota sidin pure ɲa na ken ŋa sere gebe ya xisanto Alla faren pabu tugune. A di yaxon boga Alla faren ŋa. A di kafan ŋuta ti na yugun nenen kuti gana Muhammadu toxo mugu yugo be ya. A giri remme be toxo Ya'la bun Hamza wa Amara bintu Hamza wa Amir bun Hamza wa Fatima. A di kure muwa toxo. Alhamdulillah, tige ŋa Alla da wahidu. Abdul Muttalib le ɲugu ɲa fayku. Le ɲaxaru tummi, Ummu Hakim, i na ti ken da ŋa Beyda. Usmana buna Affana mama yaxare ni ke ɲa yi. Usmana buna Affana, yaxare be ga da ma sara, ken ni Alla faren ba ya yi. Sallallahu alayhi wa sallam, i na ti Ummu Hakim al-Beyda. Xaruye ŋi du, wuruge ŋi du ŋa, duya, ya Allah, be su yime murunu, kuren canxi, naburun wurunu, turun canxi, ɲogomon canxi, sinin canxi, nanin canxi, sordasi be ga da baten ŋa, a su yime murunu, soronŋu xenne xenne, yogoni kutini fillo, yogoni boxene fillo, yogoni lullonŋi sanxini, yogoni xannunŋu xosene, yogoni kutini fillo. A, tayrol ababila, tarmihim bihijaratin min sijilin. Alla sordasinin li, Alla kure ɲanxa, Alla sandoromoni ɲanxa, Alla poliseni ɲanxa. E Allah, Alla gaja ɲugu ɲanxa, Alla jundu ɲanxa. Ken do saran jundun ta bana. Hadamaren sordasi a do Alla sordasinin ta bana. Alla polisen do duna polisenin ta bana. Alla sandoromanin do duna sandoromanin ta bana. Alla kure yugun do duna kure yugun ta bana de. Jaman canxi. Abrahata konu, kilun bono, haqilun canxi, i di wutu, a wuru, i di kille laga, yugu be ni gi karay soxu, fo nebe gi toxo, Abrahata di jama, i di kille laga wuru, i di Yamani kille laga, i ga wurunu, i ga wurunu, soro be ni ga xenne, i ga xenne, Abrahata yime fete ke kuti kutini, tiye nga yere yerene, kitundoromun kuti kuti, mi ga jofene noxu yugoy, debe laxe nga sadi ga rono, Alla de halaki, a kara. Allahu akbar. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fili. Xoron ceberi de, Alla ti geri kebe ɲa turu gankonŋa. Ken ŋa Alla bane ani no. I be gana yada, a ken ti yan xana mene. An na me tege fo, tege fo lampunte a walla ŋa ga ŋali kini. An gana yada, an gana xemparandangi, an gana danka xosallay kota su. Ani tege fo tana walla ŋa tege fo buccinne lampunte, a ke ɲime tege fo ni ŋa ga ŋali kini baka duna noxo. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Turu gankon xibare ɲa fay ke, Alla giri ko. Alam yaj'al kaydahum fi tadlil. I deberi bure, i fere bure, i jambeye, i geri ŋanni bure be siti. He, a su ɲa xafu. Wa arsala alayhim tayran ababila tarmihim bihijaratin min sijilin faja'alahum ka'asfin ma'kul. Allahu akbar. Soro ɲin kollan n kere. Soron xannun xose. Ti, kitun kuti. Hadamade muɲa dungu dungo ŋa ni soxondi. Xari turu gankon tirindi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah di ko i kan korosi. Baytillahil harami, Allah di korosi. Abdul Muttalibi duwawun jaabi. A duwawun jaabi. A gedi Alkaba folla kalla ga gedi duwawu be ɲaga Allah, Allah da duwawun jaabi. Allahu akbar. Allah da duwawun jaabi. A di Makkankon kisi balawu ŋa a do musiba. Allah da duwawun jaabi. A ga Zamzama geden jaabana di remme Harisa. Arabu ni Quraysu ni ga soyine, a di layiru ŋutu Allah da ŋa, ta Allah ŋa na leɲugu 10 kini ŋa mingedi bane kiranda ŋa. An ga na leɲugu 10 kini ŋa, mingedi leɲugu bane kiranda ŋa. Allah fare sallallahu alaihi wasallam a ti, ana bunu zabihayni. A ti xurusundi foni fili remme ɲani ŋa. Annabi la Ibrahim alayhi salatu wasalam, Allah di kuyin coxey nanta ni remmen keri Ismaila. A ken xalle na Allah mbate ɲa. A xalle ni tawhidu ɲa. Xa da Abdul Muttalib wordi. A ken xalle ni shirku ɲa. E shatana ma bayna rajulayni. Yugun pili na xalla to baka mede. Ke di remmen xurusi ta Allah yi. Allah mbate ɲani ke ŋa. Na Allah layidun timmandi. Ke di remmen xurusi nanti ni munoni ɲa layidun timmandini. Leɲugu 10. Leɲugu kugu kiɲe waxati be. A geri wori remmungu timme tammoya. A di manne ɲa. A ti Allah layidun timmandini. I remmen kerni. I layidun timmandini. I geri layidi be wutu munoni ndanga. Munoni be ganti fo sorono. A ti i layidun timmandini. A ri a remme Harisa, a do Zubairu, a do Hamzata, a do Qusamu, a do Abbasi, Abu Talibi, ke su na leɲugu ɲa, leɲugu ku 10. A ti, mi gedi layidun timmandi, gedi layidu be wutu, i da Allah naxa. Ibrahima alayhi salatu wassalam, a ken xallini silamaxu ɲa noxon ŋa, ke xalle ɲa sirikaxu noxon ŋa. Inta bana de. Allah fare sallallahu alaihi wasallam, a gi bogu qabila be, a gi bogu yugo be, a ya fay ke. Yugo ke toxo ni Abdul Muttalibi. A kisimane a faba faba. N terinkandano Arabu ni jikku gebe gebe a ɲa Arabu ni ŋa. Silamaxu li na li ken jikku be giya. A yugo ni kanni ŋa. I na remmen biranten laga i na buru. Allahu akbar. Remmen birante. I na buru. Allah subhanahu wa ta'ala. A ri a di gongo ke ŋa. Gajan xafuni ɲaɲi maxa. Xo ngeri kona hada Jurhum bunu Qahtani. I ya ɲi merene Alkaba ɲi xalife ni ya a kota. Alkaba kanan ka xuɲi ya maxa. I ri Kanana to Xuza'ata, kuni gajangen cigindi di busi kunŋa. A toxi maxa. A ri legeri ko maxa, a ri legeri Abdul Muttalibi soxo di ɲa maxa, Abbasi soxo di, hari lenki Zamzam xibare ni ya maxa, ku be ni ga Makka, hari lenki Allah fare i soxo di kute Zamzam xibare ni ku ɲa maxa, Abbas buna Abdul Muttalibi follaqe, Zamzam xibare ni ya maxa hari lenki. Zamzam golle ŋa na i joppene, an ga na i Makka, an ga na wori, police ni ŋa na xatandi, xa begi kane, xa begi kane, an ga na kana, an ko ku be ni wori. I di hammamini, goli ɲaŋano ŋi falle an na tu kuni Abbas ibn Abdul Muttalib soxo di ni ɲa yi. Har lenki ku ɲa n ciki do jike xibare n batten. Araben pini laydu ɲa kamma. Araben ti gilla kamma. Na le ɲaxaren keri a sababu ngiri koy. Qabila xoro filli haqqeni meya. Qabila bane ke toxo xoro gume ɲani. Anti yagu mulla. Anti mulla i ga yagunu sere danŋa. I do qabila bane ke. I xeni meya. I ge xeni meya. Qabila bane ke dini. Qabila bane ke ge dini. Qabila xoro gume ke le ɲugo i ri ke laga, ken bire i ga nan laga, i ga nan kitudu laga gajanŋe ŋa, i nan tirindiniya. Yalla an ŋi mulla an nan toxo Alla ga nda maxa ba, ma an ŋi sagene kati an coron ŋa. Yaxare ɲimme yani ken cugandini. A ken xosi ti i nta xa tele kati fabayi. I ke toxo ku beni gedi daga, ken ɲa a i beya i kun maxa, a ɲa lebuya i kun maxa. I kun ti ken mulla, ken qabila toxo ni Rabia, Bani qabila, Bani Rabia. Rabia ta kota kanankaxu ŋa ma toxo gumaxu ŋa maxa, arabe ŋi yagunu. I le ɲaxarin nan toxo i mesere tana maxa. I ta an daga kati fabayi, a bara an daga kati qabila ŋa, bara ti toxo qabila be geri kitu dullaga gajaŋe ŋa. I toxo ku ɲa maxa, a ga na toxo ku maxa ɲaana kome ɲa yi. Faben xa kuna arabenin su joŋa. A ta ga na le ɲaxare su sari daŋa, mi geri le ɲaxare ke xurusi geri bulu. A ga na remme su sara, faben na soro ŋara telle. I na remmu ku mulli laga, i ni keri, ma le ɲaxaru ŋa timmene tammu. Arabunun curi yaxe ke ɲa qabila su, an ga na le ɲaxare ŋa na sare, yogoni le ɲaxaru laga i na keri, ma Allah subhanahu wa ta'ala ga ken kono Qur'ane noxo ŋa. Nanti yawmal qiyama, wa izal ma'udatu su'ilat. I ga na remmu ku tirindi, demu beni gedi biranton bulu. Nanti, mane yangoni geda, bi ayyi zambin qutilat. Allahu akbar. Sahaba yugo, Allah fare sahaba xore yugo. A gi xisa laxamini jahilaxu ŋa. A ti yaqe, a geri le ɲaxare sari da le ɲaxare farampere. Ken bire jahilaxu ŋa ya, silamaxu meri. A ti kota yugo i ti yaqe na ŋa. Ken bire yugu li ke ta lemine ke gi xoro sino 14, 16, 16. I yaxe ŋa yugu ŋu da batte ŋa, i ga ri ni tirindi i le ɲaxare ŋa. Suxuyen di raga, hasidaxun di raga, hamiyatul jahiliya, sankuntaxu jahilaxu ŋa, i ti yaqen na ŋa i remme ke sancandi, i da i teli mankaranku ŋa, i na daga begi yalin ka, i na wora xoro, a ti yaqen di fayi, a ti maxi jamba de, i gera ŋori moxo be jambe ɲaxe ɲa, a ti i tan jambana. I ge ti n tan jambana, n tan jambana. Ken bire digan xanun sebetini, yaxare ke sexi, a di remme ke wara da bate. Remme ke, a ti remme ke i geri sotundu du falle, i gero gunnen noxo ŋa, i di remme ɲankandi, i geri gere xase i gori daga sigi gere ke kamma. I remme ke giri yaxo ŋori ga fayindini moxo be, a ti ye n paba. Mexi ma layidu n girindi de, an ga na gere n pa ni n payi, mexi n jamba, mexi n keri. An di layidu ɲa wutu ma da, nan tanti ma jambana. An xa fa ke, setane re a di foranco nume ŋa. A ti gani remme ɲaxanji n payi, yirumanden nariya. I na wase, simme ni remmen kerinde ŋa. Xi ga na tere kati gede ŋa, i ga na gede n payi. Hasidaxun do, jahilaxun ŋi sondome ŋa. A do kafiraxu kebe geɲiya, i na simmata, i na remme ke keri. A ti daga i remme ŋutu tanga. I di yanqa di gede noxo, i lullan kamma, lullan kere ba kamme. I yaxe ɲani yunkollan ŋa, a ga yunkollan canqi, i toro ɲani i remme digan buccine ga laqe noxo, a ga tini, n paba, n paba. A ti nimisi ke ŋa, mi nimisi golle suna ke baga. Arabunun jikku ɲaɲi ke, saru silamaxu ŋarini. Ke sahaba xore, ay mega ke laxamini. Allahu akbar. Kono Allah do ya tanga, Allah do ya kisi. O geme o remmun keri gedun noxo ŋa. O geme o remmun buranto mbulu. Xoro na Allah tiga, o na Allah mama. Xa hayi be ni fume be, o gemi remme biranten bulu, o ga na daga tamison buranten bulu xa. O ga na daga sugun biranten bulu, o ga na daga joxun biranten bulu. O ga na daga nanin biranten bulu. O ga na daga ɲogomon biranten bulu, o ga na daga selungun biranten bulu. Nanto ku haju murini. Deberun killun do korten killun ŋa. A na hada ŋa o do kunna latume yawmal qiyama, o dun ti latu. Allah rini kun tamiso sigindi ya, o ge moxo kono do tamiso ku. Kite ŋa kutino do ku tamiso na xan. Allahu akbar. Xoron ke na Allah yi gundon ŋa, a do bangen ŋa. Xoron ke na Allah yi gundon ŋa. Terinkandano, yugo be gi sigi Aburata kane a kota nanti anti dangini, nan daga Alkaba karani ke toxono, a toxoni Zu Nafar. A di qabila, i do Aburata xenimeya, ken bire fanka ŋa Aburata a kota. I di me keri, di me keri, a di yugo ke, a di ni, a da soron keri, a di yugo ke i me kiti du laga, a di siti. A di yugo ke kafu i jaman ŋa. Yugo ke ti danga mexi kere Aburata, an ni wara do du batten ŋa. Me xa i killen koy na ŋa ɲaana sere, sere be ga killen koy na ŋa kati Makka. Zu Nafar, a yi do Aburata batten ŋa, a da a jaman keri, a di kafu duwa. A daga giri no ŋa, a do Zu Nafar sorongi fete me, a daga a ga kille ŋa, a ri noxu yogo i ga tini Qat'am. A geri Qat'am ke ni noxu ya yi, qabila yogo ni na ti Bani Qat'am. Ken bire Arabun nti roxeye mulla, ken bire i nti mulla sere ga jofene Alkaba yi, ken xandi jaman gobu, mbogu. I siga kani. Ken yugo toxo ni Nufaylu Alqat'ami. A di jaman ciga birata kane, a di xa keri, a di ken yugo xa kiti du laga, a di kufu Zu Nafarwa, i ɲa soro filli. A di kun laga, a di kille laga, ma ga ri ni Saqifa, i na ti Bani Saqif. A gi jofe kun ŋa, kun du tu nanti, a di ku xabila xoro soro laga. Ni kitundu laga ni kofu duwa. Kun mi dunŋe gajaŋe i ti sasa o kunan komo ɲa yi. O dunŋa nda ŋa ngeri kebe ko. O ku konpe wano maxa ro muno nga o ntu mulla nga jofene. Xa Alkaaba nto da kille a dangi kun ŋa. I di yugo yugo kine Aburgal. Ken na killen ko ya, na ɲa dalila na killen ko ya kati Makka yi. I jofe noxu yugo yi, noxu i na ti Makmas, ken do Makka naxa ŋa yugo ke jangire no Aburgali a kara. Alla da ken ŋalki killen ŋa, a ya ɲi telle killen ko ya me ga jofe Alkaaba yi. A xa bura ŋa soro ŋa na i dangini, Arabunu ŋa na i dangini, har lenki, i na gullo ŋutu, i na sede, i na ti langanden ŋa n kamma, an gi wore sere kane, sere be ga teli Alkaaba kara. Aburgali ken yugo toxo ni Aburgali. Ken xa buraŋe Makka, a do Saqifa naxa ŋa. I toxo ke ɲa, i toxo ke ɲa, mi ga jofene. I gi jofe Makka ro raqe ŋa keta Abrahata, a di yugo yugo xayi, a toxo ni Abu Aswad. A do kurallemmo, ti n daga kati Makkanko ŋa ni na buru legiya. I gi ro Makka noxo ŋa di ɲogo mo laga di tamiso laga. I di komo fili ɲogo me wutu. Abdul Muttalibi da Alla faren kisima, sallallahu alaihi wasallam. A kisima a yani kanan ke ŋa kota di komo fili ɲogome wutu a ɲogomon ŋa. I geri komo fili ɲogome wutu a ɲogomen ŋa. A di manne ɲa. A ri a bogu. Arabunun cu bogu nanti tengene geri kure ke wori i to lanti tengene i sage. Sasa. Abdul Muttalibi, a yi mulla na naga Abrahata wori. Sara ga tele Abrahata wori, Abrahata di yugo yugo xayi, ken toxo ni Hanatul Humairi. Nan daga tina ko Qurayshunun danŋa, i ke meri ni gajade, i nti mulla na fere joxi. I na mbogi do Alkaaba naxa, i na Alkaaba kara. Ken yugo gi daga a da Abdul Muttalibi taxo geri digamen ko, Hanatul Humairi nanti, Abrahata ti nti mulla i na sere keri, leminen ti kalla, yaxaren ti kalla, yugon ti kalla. Xa bogi do Alkaaba naxa ŋa, i na Alkaaba kara, hagana barake ŋa ken bire i na keri. A ti danŋa, a ti ken ŋa danŋa. Sasa, yugon daga, a daga kati Abrahata, a ti di faren ko Abdul Muttalibi danŋa. Abdul Muttalibi, a xa na ɲaɲi zu nafaru be Abrahata gedi raga na siti na wara du maxa, a daga kati ken ŋa. A ti danŋa, a ti ŋu mulla, an na daga sefe Abrahata danŋa, ti ŋu mulla n da na me wori. A ti nafanti ŋa, n ke noxo kome ya sasa, a gedi laga, a gedi n citi do du batten ŋa. Sasa, ŋa n xayini yugo be ga turun kanan kaxun ŋa. A ga turun goyi mene a toxo ni Anisi. Men janŋe ɲa ni na sefe danŋa. Ken na daga ro Abrahata kamma a na londi kate. Zu nafar daga kata Anisiya. A ti Abdul Muttalibi ri an na to Qurayshinin kanan ke ɲa ni sere xore ɲa ni. Sere karinte ɲa ni, a yi dullunto ɲigandini, a yi fetunto foti fatana, a yi miskino ɲigandini. A yi haju gumun ŋa junjarana sere xore ɲa ni, sere sire ɲa ni, na jaki, na jagi Anisi danŋa. A tan na daga Abrahata banŋe tana, a na killen kina na lo a kamma a da nan sefe. Sasa Anisa daga, a daga ro Abrahata kamma. A ti an na tu nanti, Qurayshinin kanan ke, i tunka ɲugo, ken ŋa ni Abdul Muttalibi, Shaybatal Hamdi, a ti i mulla, i na lan kamma i da na me wori. A tan na rondi, Anisi gedi rondi, Abrahata gedi Abdul Muttalibi wori, a gedi dorontaxu ɲe songori, a gedi hayba be wori, a ɲi taxunu tunka ɲugu taxa de ɲa giri, a taxu tapi be ga boyini ɲiɲen ŋa, dorontaxu Abdul Muttalibi na maxa, i na maxa kawadun taxu deberi Abdul Muttalibi ye, a di doro, a taxu da batten ŋa. A ti dan xibaren mugu, soronge dan xibaren koni danŋa. Ken bire an ta Araben xanne muku, a di sere xiri, sere yugo an cefene a do Abdul Muttalibi naxa. A ti, i geda ŋori, i kawa ŋa, i di tu sere sire ɲaana ŋa, sere xoore ɲaana ŋa. A tan ni mane mulla. A ti li anti fotana mulla. N komo ku fili ɲogome be, an kura lemmo nge daga wutu i ni ɲogomon cagi ŋa. Abrahata ti Abdul Maliki da, Abdul Mutalibi da ŋa, a ti n ka wante ɲa ŋa sara ŋa sefene, xa ŋi sefene xa ŋa. A ti kan moxo. A ti ŋi telle Alkaaba kara, an dina ɲani, an pabani dina ɲani, an kisimani dina ɲani, a lambeti noxu ɲani. Ke kabe gan xoro a sondomu ŋa, ndi simma lini ɲaga nanti na maxa daga ka ke kara, a lini ɲaga nanti komo fili ɲogome. Allahu akbar. A ti n ke xalle ni komo fili ɲogome ɲa, xa ka ke kama na Allah yi. N ke ri n xalle ɲa muru. N xalle ni komo fili ɲogome ɲa yi mere noxo, xa ka ke ti n ke mere noxo, ka ke ni kama mere ɲa noxo ŋa. An ke ŋa na ta an tele ka ke kara ke ŋa ndo ka ke kama naxa ŋa. Xa n ke ri di ɲogome ɲa batte ŋa ni ɲogomon cagi ŋa. A ti la kazalika, a ti danŋa, i na ɲogoma komon fili ɲogomen cagey. I geri tammise suraga Makkanko ŋa i ni sagey. I di tu keta nanti Abdul Mutalibi sigante maxa ma a di du kiniya. Fankantey, a di killen ŋori da sasa, xumene suxuba on purute baka on daga Alkaaba kara. A gigire Abrahata noxun ŋa, Abdul Mutalibi Allah faren kisima daga ro Makka. A ti ya Makkanko, xa bogu, yugundo yaxaru, lemunu, xa bogu hana giden ta muru, hana gunnen muru, hana lato bakayre, hana tu kebe geri, Allah xonne ɲani, sembento ga gemmey. A ti ri na Allah kaɲa kara, a na maxa daga fere joxi, yaxare maxa kara, lemine maxa kara, yugo maxa kara, be su na i du muru. Soron toxo wurunu, i ga tele giden taŋa, i ga segene gidun kamma, i ga ro gidun kummunŋa, i ga tele gunnen noxonŋa, be su tele muxu noxu muru, balawu be ga ro noxu mene soxuba Makka noxonŋa, na li Alkaaba kara. Abdul Mutalibi soronga wurunu waxati be, a ti, "Allahumma innal abda yamna'u rahlahu famna halalaka." Allahu akbar. A ti n kama, be su di naburun korosi, be su di yonkin korosi, be su di i xallen korosi. N kama an xa xalle ɲana konpe ke, an ga na konpe ke korosi, an xonne li, nanti worini ke konpe kara, ke konpe kama nan ke ɲa, o yi muru nan maxa sembentoyi, an na ke konpe korosi, o di xalifa ŋa. Soron bogu, soron bogu. Abdul Mutalibi, Al Hashimiyu, Al Qurayshiyu. Yugundo yaxaru, a su daga giden taɲa, i su daga muxi. Abrahata yugo yugo ɲi no ŋa, kebe ga turu ku goymene a toxoni Anisi. A ri turu xoren konko. Ken bire zu nafaru be sitinte nga maxa, arabe ɲani, arabe ŋa Alkaaba mpin xote ɲani. A ri a sigi do turen batte ŋa, a di la xillo turen toronŋa. A ti ya Mahamudu, a ti ken Alla kaɲayi, Baytillahil Harami, a ti maxa duŋe, i ga na ta nan gira an nan tenŋa, an nan ɲimmen pege, an nan taxu ɲiɲeŋa, an nan ɲongoto, an nan bara, an nan maxa Alla kankara, Alla an dan taga, Alla be ga dan taga geri kammun taga di ke taga, Mahamudu an nan duroxoto, an nan maxa Alla kankara bada. I ri kati ture ke, i ga na ti ture ke nan giri, an nan tenŋa Alkaaba ture ke na taxu. An ti duŋene. A na tusi i xurungon kamma. I ri turen kotu, i xara kamma, a bara. I ga na girindi na jonko i Shami, a na daga. I ga na jonko i Yamani, a na daga. I ga na deni karata, a na daga. Xi ga na ri ta Alkaaba, a na bara. A, i le seme ke ŋa. I ti manneni ke turen bara. I ga ke ŋa waxati be, Allah subhanahu wa ta'ala, i yaxe ŋe kammun pina digi, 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 digi. Yelin kuren payirini, yelin jaman payirini. Tayran ababila, tarmihim bihijaratin min sijilin faja'alahum ka'asfin ma'kul. Allahu akbar. I di yelinŋe ŋori, yelinŋe ŋorni, i mi do muku yelinŋe me walla, yelinŋe ŋano, yelinŋe sugadu, gidi xoore ŋi segenen do me naxa tani, gidi xoore ŋi tani do me naxa. I ga na gide be yanqandi, a ga na yanqa yugo be, a na kara filloy, a na yimmen boxo, a na lullan canqi, e ken di le sama. Ke jime ga debe be yi, ken ni debe linŋe ɲa. Allahu akbar. Ken qabila, ken giri Yamani, na li Makka. I taxu do Hajara batte ŋa. I na ti kunda ŋa Jurhum. I gi taxu i toxorini bane bane ma Makka ga ɲaana Makka yi, ma ga ɲaana debi xoore ŋa. Awa jike Zamzam xibaren kini koyi, a kini Jurhumu, Jurhumu ni qabilan kanan ke ɲa yi. Jurhumu ibnu Qahtani, a baka Qahtani ya, aslul arabi, arabinin cu lasilini ke ɲa yi, a lasili nga sagene kati Ibrahima alayhi salatu wassalam. I bire tawhidu ɲa kamma, Annabila Ibrahima dinan kamma, i me ɲumunu batetu. I di waxati gebe ɲa ke ŋa. I ya Alkaba, i tawafune, i hiju ɲana. Allahu akbar. Jurhumu ri, a ri le ɲaxare ɲaxindi Ismaila alayhi salatu wassalam. Ken ɲandi Ismaila alayhi salatu wassalam soxodinin cara. Arabenin taxu moxon pay ke Makka ke. Allahu akbar. Ken Jurhumu Alkaba xibare nga maxa. Ma garini sorongi sage ɲana. I worni gajangen deberi ma Alkaba karanga i me kerni. Kanan kaxunga kebe maxa. A lanti soron kabana. Xabila yugo wono kumbutu. Kuni Kinanata. Kun condo mun bono. I ti, fulane ni gi konto, Alkaban korosini, sorongari nali me keri, Alkaban karanga. I ganti tongu kono sorondo me naxa, i nti soron patana, baka Alkaba yi. Sasa o na Alkaba busela, ntaxa kanan kaxundanga. Kun xabila neri, i do ku xeni me. I gi xeni me a di kuren cigindi do me naxa. Arabe me ɲi fofo tu gandi me kalle falli. Allahu akbar. Kun corori xabila ni ku filli. Na li gajangen cigindi, geri gajangen cigindi di me kallen deberi. I geri me kallen deberi. Mi ga ɲana, i geri xabila bane kenni, i geri ni keta Bani Kananata, i kulli Alkaba xibaren toxo i kun maxa. Garen ti ɲana Alkaba karanga, jamben ti ɲana, me kallen ti ɲana, i di ke ɲa sigindi i do me naxanga. Sere su gi boxu sere, hana tongun ko, hana ke haqqe ŋutu, hana kini keya. Xa maxa ke fi me ya garen kamma. Allahu akbar. Annabila Ismaila alayhi salatu wassalam, a xabila mbo kuwayi, Qahtani, ku ɲani aslul arabi, taxu Makka noxonga. Nali Alkaba, na birandi, tawafu ŋi ɲana, hiju ŋi ɲana, soronŋu tele soronŋo rini, i ɲi tawhidun kamma, na Amru bunu Lu'ayyi ga ɲana, a ga safe noxo geri kona da moxo be na daga muno ŋutu da nali munu battello Makka noxonga. Allah faren kisima, Zamzamu, a gi soxu wuronga, a geri kuyi be wori tadanga a na Zamzamu jaba. Gangunda ke wuru naxatanda a ga ti Zamzamu jaba a mi daga. A ti danga a ti ni jaba na minne. A ti, an na daga bayna rafasi wa dammi. An na daga kerindi noxunga. A do i geri tammise daba ke nuxulemmen bagandi noxu be. Ferendo nuxulemmen jurumi noxu naxa, an na non payi. Ken bire an ga na nonga, an na yelinŋe wori, yelinŋe be ga tini al ghurabul asam, yelimbinne. Xura bucce ga kampo banenga. Ken bire an na giri nonga, an na ri xingin kanga, xingin kanga noxu be, gere ke jabene noɲa, a di tu nanti keta Zamzama noxu, i di bangandi danga wuraxunga, i lenkere, a di remmen xiri ken toxongene Harisa, a giri da batenga, i daga megarne Alkaba yi, ma Zamzamu gerenga noxu be, i giri noxu be koye wuraxunga, a ri nonga, a ra Qurayshinu ŋi taxunu, ximi giri kate a do ri menga jaba nani mane ɲana, a ta Allah di fariya ko, i di fariya woru, i di kuya wori, i ga ri jabandi, a ga kamma, a ga kamma, a ga kamma. Nati sara ga jabande jopana finano. Yugo yugo ri, a ri na dinka fanka, i di ken keri. I geri keri, na ke ferenga delene, a gi dele nan daga wara noxu be, i ri di na ke xili kati nonga na boxo na nuxulemmu ku bagandi na jurumi. Nuxulemmu ku gu jurumi noxu be a yaxengi yelimbinnenga a yanka. Yelimbinnengi taxu noxu be a tere kati nonga a ri xingin kangori. A ti remmen da ti di yere a koyinga. Wuraxunga sasa o na jabandi yere. I gi jabandi, i ga jabandini, mi garini wore, i ga ɲagaru xoro yugoni bagandini, sari ga jofene Zamzam. I na ti kafani ɲeri a suni kangen kafa ɲayi. Nalli a ri geri ɲaga misebe bagandi, ɲagari misebe bagandi. Qurayshi di ngeri ke ŋori ga taxunu, i dirantelli. I ti an geri kebe jaba, o di wori, o di wori, o di wori. An na tu an bane fofo kisimani xalle ɲano suwa kofoni. An bane nti ke wutu a ti, nda hanti ke taxandini me de. Na ken kona hada. I ti sasa an ga me dunŋe, o da na gaja, o na kiti kutana muro o do me naxa ŋa. A ti sere su ga liŋa da, o n daga kato, o na kiten kutu. I ti debe ke noxo ŋa, sere lanti kite kutuno do me naxa ŋa. Sasa, o n daga kati yugo yugo yi, an ga na jofene sami debe ŋa, yugo yugo yi kille ŋa, fayinda na ɲani. Muno gume ɲani, a na kiten kuto noxa. A ti, xa da ha moxo sorondi, di moxo sorondi. Ken bire Araben cage ɲani, gajaŋe ɲana liŋi da. A wo ti sigi gajaŋe ɲa kama, xa sage ɲani. Xabila su ga du i di yugo setundi, yugu sikki, yugu naxati, i ɲa jama xoore ŋa, a xa di yugu. A di xabila lemon giri i daga. Feddo filli yani kille ŋa de. Ke jama bane kara, ke jama bane kara. Abdul Muttalib di jaman payi. Ku xabila su di jaman payi, kille ŋa dagana. Mi gari ni ga terene, ga terene, giri gunne laga. I mungu na ji ŋutu da xundi suraga. I geri debe yugo i di ji muri maxa i bara i jaman gebe ɲani bari minini ken bire jin xota ŋuduna. I daga, i daga, i daga, i daga, mi garni gunjuran noxo ŋa jintono fofontono. Lampu yelli su yanqa. Abdul Muttalib ti jaman da ŋa, a ti yugo su ga du sara ŋa lampunu. An kerindi fo kebe ga maxa, an nan xaburan jaba. An ga nan xaburan jaba, o na taxo o na kallen dugu. O ga na kallen dugu, sere be fina ga na kara, sere be ga no, o na yontorono kumme noxo, na dore la kama. Yugu bane, gundun foni nari ken pure ɲiga an posu i geri 100 yugo, gundun foni ngeri 20 ma 30 yugo fure ɲiga. I tandi tongun ko, andi tongun ko. A ti sasa komi fanka lamani ga besuwa, an nan xaburan jaba, besu di xaburan jaba, i taxu i xaburan kambe ŋa, i kallen du. A yile gilla simme, a ti ndi wori keni kontiye ɲa, keni kori ɲa yi, keni lampuye ɲa, yuxoren taxa wa ɲana kundu. Xoron giri, o nan cotu sotu fonin kamma. Lampuye ndi moxo moxo, o na gunnen laga, o na tawakkalu ɲa Alallah. Alla ti be ga na giri, an ga na murundi nan dema, xo ga na taxu Alla nto demana. Xarifa ya de, keni jahilaxu mbire ɲa, silamaxu mbire. A ti Alla nto na murundiya, o ga na taxu Alla nto kunu. I ti tonŋu ɲani, tonŋu ɲani. Be su daga sigi. An da an cin laga, ma an da ɲogome laga, ŋo mulan nan cetu. A fina gi setu. A gi setu noxu be tani ji ɲaxen pa gi bogu. Daba kebe a ga kamma, a koro bincondo me naxa. Ji liŋi liŋe, ay me jimi, a di ji ke mini. A ti Allahu akbar, su ta Allahu akbar di takbiru ɲa. Yugon cugi mini nan pogu waxati be na daba ni minindi. A ti kuni nda gajalle mukula ta hana le hana mini hana daba ni minindi. I geri gi mini ti wallahi. O da nta xawa gajaŋa do Zamzama bate, o du tu nanti siga xoore ɲaana ŋa, n cigan xoore ɲaana la maxa, o duŋe. Sasa ke o n cage kati Makka. O duŋe, o duŋe nanti Alla yandi kuyi ke soxaŋa, o duŋe nanti Alla dan posoyi. Sasa ni i gi sage, i ge daga Makka, gajaŋe ɲeme, garanjoŋe ɲeme, i ge ɲi tele kite be kutu, kiti kutana mbaŋe di kencu sigindi. Na sababu ɲa manne, Alla giri dorontaxu be ɲa, Alla faren kisima daŋa, Shaybatul Hamdi, a toxo ŋene Abdul Muttalibi. Allahu akbar. Ke su na fo sonŋuntaxu ɲa o ga kono. Keni Zamzamu jabe noxu. Dorontaxun pillando geri kona hada moxo be Abrahata di kuren cigini nanti worni Alkaba kara. A ge ti worni Alkaba kara. A gi bogu Yamaniya. A geri debi fana be ya. Kun ciga kane. Kembere Arabunu ŋi safanini. I yi mulla na Alkaba safa. I to kunti duŋena abada, lebu ɲani an nan dango kuwa, an nan daga Kabe, Arabunun cu jikke nga kamma, Arabun jamanun cu ga teŋene, o su ga me ɲini no ŋa, o ga tele Allan batte ɲa, o ga tele hiju ɲa, o ga tele tawafu ɲa, nanti hasida xullanken cono me ŋa, o na war an nan daga ken kakara. O kunti duŋena nda abada. Imma nan cage an dan kure, wala xa imma an no kuɲama. Abrahata di farende ni kati a ti n cage, i maxa ri men taxi ke, i ke fankan nan xori fankan ŋa, i ke kure lay kure nini. Alla di dorontaxu ɲa Abdul Muttalibi daŋa, ken ni jahilaxu ŋa xati ɲa silamaxu meri. Xa na tu nanti Allah subhanahu wa ta'ala a ni tolongontaxu ɲa mulla, a ni sagoye ɲa mulla, a ni tonŋu ɲa mulla, a ni nuxudun xullaxu ɲa mulla, a ni xilasu ɲa mulla. Ke su ɲi ku soroyi. Sado silamaxu ŋarinde, juku xoro ɲani ku. Abrahata la Aslamiya, Abraha giri, nan giri Yamani, Nanti ke worini Alkaaba kara a kota kanan ka xune Alla faren kisima maxa sallallahu alaihi wasallam. Ke ɲano getu Muhammadu gi bogu soro beni hanatu. Alla ma sugandi xafuna bogu soro di. Kuni soro xalisinto ɲana Alla maxa subhanahu wa ta'ala. I sigan xore ɲani. Dambu xoru gumu ɲani. Jiku siri gumu ɲani. Seri sago ɲani. Sondo ninto ɲani, sere karinto ɲani. Sere laxixo ɲani, horo ɲani, yero wuru ɲani. Abrahata ɲi Yamani ya a kota. Yamani gajan xore yugo ɲa. Habasha tunka ɲugo i di Yamani daga nari i mere noxonŋa. A gedi yugo be den nan daga taxu Yamani ya a kota. Nan daga ɲa tunka ɲugo Yamani a toxoni Abrahata. Silami fe, Nasarani. A geri wori, silamini, Makka, Arabunun cu i tengene, a kota silamaxun tuna Arabunun cu i tengene Makka yi, nan daga Alkaaba yi, nan daga tawafu, nan ŋiji suxu yello sondomenŋa. Lenki gajanŋe feti fi ke koy. Lenki gajanŋe fede, o da Alla komo ku ga me yi da. Xa i da Alla ni me yi do kunte me yi. والله متم نوره ولو كره الكافرون. والله متم نوره ولو كره المشركون. Alla di ken ko de. Alla fo ni dina ke, dina ke o ku fo fe. O fo ga na ɲi gamsa duguto i mene. Anti ɲiɲe ke kamma. Silamini ɲa gi sage tele munafaxa xo ɲa xonno maxa yime silamini kini xonno ŋa. Silamini ndo xonno ɲa gi kefi palani ŋa silamini kamma. O ga na gundo be gunda i na daga ko. O ga na to i kebe ɲane na daga ko. Soro ɲani maxa gidi xobo, munafiqini go noxonŋa, xo Makka, Madina, munafiqini ŋe ɲa Alla faren batenŋa moxo be silami, munafiqini ɲa ɲiɲen kamma. I ga silaminin kini Yahude do Nasara yi. Xa Alla mi dangi munafiqi da taxu noxu de, Alla faren ŋe ta المنافق في الدرك الأسفل من النار, a taxa mi dangi ken Alla maxaw. An duroxoto an maxa kara de. Kalle ke bane duroxoto ken ŋa ɲonki na maxa bogu, a ga na bogu a ɲeme. An ɲonki ŋa na bogu bane a ɲeme. An na tu nanti Alla kiɲanŋa, Alla jofanŋa, Alla dan kita. Amma Alla firi de, an ta Alla firini. Abraha, suxu yello sondomenŋa. Suxu yello sondomenŋa. Mannen cigi, Arabun jamanun cu ga telle sine su. I ga ke naburu xore wutu i da ga tele Makka ɲogomonŋu telle, naniŋi telle, siniŋi telle, joxonŋu telle, tamisonŋu telle, kanŋeŋi telle, godonŋu telle, yigando, yirancuru, fofo su, i da ga tengene ke Alkaaba yi. Suxu yello sondomenŋa. Hasidaxu ŋiri. Suxu yello sondomenŋa, hasidaxu ŋiri. A di manne ɲa, a taxu a simme na manne ɲa, lini kanisa xore a deberi, l'église xore deberi, église be xore ŋena gan parampara Alkaaba, gan xoro Alkaaba yi. Nati soron danŋa keta ga tunka ɲugaxu ke. Kawadun taxundo mara sandello sondomenŋa nati duna su danŋa sere su maxa daga Makka. A su nan tengen ke noxu ke i na li hijun deberi sine su. Seren taxa tele kata Arabuninŋa. A ɲeme hasidaxun payi, besen xonnaxun payi. Balawu su ga duna hasidaxu ɲande. Xa duroxoto de. Xa duroxoto hagi suro suro. Xa maxa dunŋe hasidaxun ke ŋa worina hari miniti bane. Be su na Alla ɲaga, Alla nan cono me ke labandi, na xalisindi, na boga hasidaxunŋa. Be su na Alla ɲaga, Alla ga nan curoni, na boga hasidaxun noxo. Be su na Alla ɲaga, Alla ga nan boga hasidaxun noxo. Be su na Alla ɲaga, Alla ga nan kisa hasidaxunŋa. Be su na Alla ɲaga, Alla nan boga hasidaxun noxonŋa. Alla ga nan curondi. Hasidaxunŋa ŋa n dinanti surono. Hasidaxunŋa ŋa n cono menti surono. Hasidaxunŋa ŋa n ŋa junti surono. Hasidaxunŋa ŋa Alla nti ɲana komo xalisinte Alla danŋa. Alla nti dunŋe nan dan bada na hasidaxun toxanŋa. Alla ga no kisa hasidaxunŋa. Abraha tari. A di ken kanisa xore taga, na sigindi, na surondi, xen pasuntey. A di farun ŋora jamanun ŋa, Arabun jamanun cuwa ti n daga. I n daga a di faren xay deben cuwa nanti maxa daga Makka xadi n tenŋe i ke kanisa ke ya, i l'église n ka ke be geri sigindi na li, i na li hiju ɲa dono ŋa, na li bete ɲa, i na maxa sere wori tele Makka. Allahu akbar. I ga ken ŋa Arabi yugo yugo giri, Hay Araben tu i sondomun ŋa moxo be, nan daga ro wuron noxo, église ke noxon ŋa, na i hajun tuga, a di haju, a di mexe ɲa ro église ke noxon ŋa. A daga mexe lo église ke noxon ŋa, na mexe ke wutu na su betexi na tenexu, ille nga kerene su an bambanŋe direne, xuron ŋoyi, xuron ŋoyi, time ŋoyi, time ŋoyi. E daga kiɲandi tunka ɲugo ŋa. I tan na tu, Arabi yugo yugo ali na li ke deberi. A ti n di n kani san cigindi, ni l'église n cigindi. Nta hana li betiye ɲa habara ke ŋa. Ken to xenŋi ŋa. Na ɲileri na mexe la noxo. N kuna, n ŋeme Alkaba karay nan kuti ŋa. A di manne muru. Turu xoro ɲangiri. Kun turu lenki kun ɲambono nta gajaŋa biyo ŋa. Kun turu nangila i nan xoro i biranto ɲani. A di sini ngirindi, a di ɲogomo ngirindi, a di kuri xoren cigindi. Allahu akbar. A di kuren cigindi. Kure ke teŋe minne. Ay teŋene Makka, ay tele Alkaba kara. Allahu akbar. O na ke xissa sigindi yere. O na ri Abdul Muttalibi a do Zamzam. O ga na bo ke ŋa ke bire o na ri ke xissa kiɲandi. Zamzam, a yani ke xissa kane, o na Zamzam ko, o ga na duguta, o na ri, o na ke xissa sukkandi. Dorontaxu be Alla geri ɲa, Alla faren kisima da ŋa. Shaybatul Hamdi, ke ŋeni Abdul Muttalibi, a faba faba. Leɲugu bane a ɲa maxa, a toxo ŋeni Harisa, ke ŋeni fo xoore ŋa. Leɲugu bane, a leɲugu xoore, ke ŋeni Harisa buna Abdul Muttalibi. A soxu wuro yugo yi, a di kuyu ŋori, kuyi ke ni kanni ŋa. Alla di fare yugo wara na la kono da, nan tandaga, a na Tayiba, a na jaba. A ti Tayiba ni manne, a giri a maxa gangunda ke wori. Wuru fillande gangunda li, Alla ti, an nan daga, an nan daga Tayiba jaba. A ti Tayiba ni kanni, a giri a maxa gangunda wori. Allahu akbar. Wuru sikkande, a ri kate, Alla ti an nan daga Madmuna jaba. A ti Madmuna ni kanni ŋa, a daga ma wori. Wuru naxatande, a ti Alla ti an nan daga Zamzama geden jaba. Ken ni Zamzama ni maxa gede xoore ya yi, gede berekinte ya yi. Gede be Annabila Ismaila alayhi salatu wassalamu, Allah subhanahu wa ta'ala geri ken dorontaxu ɲa a di ma da ŋa, Annabila Ibrahima alayhi salatu wassalam, a geri yaxe Hajara di renmen toxo Saharawo ŋa, Saharawo ni kanni ŋa, nan digi wara Makka jamanen kamma, konpento na kota, birento na kota, guppento na kota, ittento na kota, nan digi wara xafila ŋa, ɲiɲi duro ŋa, Allah subhanahu wa ta'ala, a ɲameriyen noxo ŋa, Hajara ti da ŋa, a ti yalla an kama ɲa nda ɲameri ba, Ibrahima, nan ta an na li nin ke di ndi lemme ŋa ra gunjura ke noxo, a ti ken giri Alla yi, a ti izan lan yudayyani, a ti Alla nti ŋalla. Alla nti bonondini, Alla gedi a ɲameri su, ma gedi ndi lemme ke korosi. A gedi silifanda be kiniya, ji ke ɲeme, ji ke gi ɲeme, lemme ŋi wunu. Hajara le seme, a yi telle, gide be ga tini Safa do Marwa, a gi ɲa Alla mbeti noxu yi, hijum bire ŋa, an ga segena kamma, an ga rini, an ga telle, an ga rini tanu kuɲeri, a yi telle giden kamma, a yi segene Safa kamma, a yi yanqa a na ri Marwa, a na daga Marwa, a na ri Safa, a ga yilene, a ga ji murunu, yelingen tono, yitten tono, gunjura seyinduro ɲaana ga walla, a ni ji kitana kan moxo, a di sondomen lo ga Allah, tawakkaltu ala Allah. Allah subhanahu wa ta'ala di ɲameriyen kini Jibril alayhi salatu wassalam, a ri kampo ɲa di ɲiɲen kotu, a giri ɲiɲen kotu, remmen tanga noxu be, a ga site setini, ji ɲaxen boguno ŋa ji liŋe, i ti ken da ŋa ti Zamzam. Hamalla wori ba. Hamalla wori. I ɲi birene ken ji ya. Ken ji ni ji liŋe ɲa. Ma ga ɲaana, xabila yugo giri Yamani, i ga dangini. I ga dangini jinkoro li raga. Jinkoro ŋe di raga, i nte tu i ga ɲaana moxo be. I le seme. I toxo yilene, i toxo yilene, i toxo yilene. Mi ga rini wore. Yitte yugo, yitte ke, yeliŋe yugo a kamma, yeliŋe ke, tagumanke ŋa gundunko soxano wotu. Nanti ke yeliŋe lanti ɲaana noxu su ji gantono. Ke yeliŋe lanti ɲaana noxu su ji gantono. I tere, i tere, i tere, mi ga rini guppe yugo ya. I geri guppe ke ya. I di yaxarin baane ya wori guppe ke, i jofe i di kuɲi. I geri kuɲi, i ta ɲaani yere ba, a ti yaani yere. A, i to kuni tarano ɲa. Ji ɲan kontoyi, o yi ji murini. O yi ji murini, daxu ŋoyi, o yi mulla na mini. A ti jinŋi maxa, a di jin koyiya, i di jin ŋutu, i di jin mini. I geri ji ke mini, ji ke liŋi danŋa. I ti yala an ŋi duŋene, o nan taxu dan batte ŋa yere ba. Ke ji liŋe ɲa nde, ke ni debi liŋe ɲa. Ani Mujahidi, Mujahidi ke ni tuwana yugo yi. A ti silaminin do Yahudenin ŋo su kota yugo. Yahudenin ti, ka be ga n posu kancuwa beti, ka be ga n posu kancuwa ɲiɲen kamma, ke ni Beti Maqdis ɲa, i na ti Betilem. A ga Felestini lenki gajaŋe ŋa da batte ŋa. Silaminin ti ayi Alkaba ni. Allahu subhanahu wa ta'ala a di ayi ɲankandi. Nanti kabe fana fana ga n poso a ga ɲiɲen kamma. Kabe gi fina gi were ɲiɲen kamma. Lillazi bi Bakka, ke ni Makka xalle ɲa. Sasa kafirini, Yahudeni do silamini, i sanqi baka me yere. Be sudu nanti, Makka ni kompo fana fana ŋa melika nungeri taga. A gi tege Betilemu kane. Annabi ɲimmu ɲandi ken taga, xa melika nu ɲandi ke taga. Ken ɲani Allah subhanahu wa ta'ala suratu Baqara noxonŋa. A ti, "Iz yarfa Ibrahimul qawaida minal beyti." A me ti a yi sigindinde, a ti, kabe tontongi xonu, i ga ti Ibrahima na tonto ku kurumbaxundi na girindi. Keni ɲini kake, ka xase ɲana a wono a di ɲameren kena annabi ɲimme tanne a na la kurumbaxundi. Ken ka fay ke, nterin kandano, muno ni ŋeɲi betinno Makkanko maxa. Nabila Ibrahima dina a ri sanku na sababu ɲa Amru bunu Luwayyi. Allah fare sallallahu alaihi wasallam a ti sahabanin danŋa, a ti di yugo ke wori jahannaba ga xilini. I ga xilini i ye son kamma jahannaba noxonŋa, na sababu ɲa a fina gedi shirikaxu londi Makka, a gedi munoni londi Makka. Allah ga no tanga mushrikaxunŋa. Allah ga no kisi, Allah ga no tanga. Nterin kandano, o worni Allah faren kisimayi, kengeni Abdul Muttalibi, a gi bogu serebeya, a faba faba geni serebeya, a qabila ngeni serebeniya, a bayini geni serebeniya, a fabani geni serebeya. O gana ya siran kono, on xawa o na kutu. Allah faren kisima, kengeni Shaybatul Hamdi, a toxoni ke ɲayi, xinati Abdul Muttalibi. A toxon cankuyen cababu ni kanninŋa. Ken cababu li fabengi fati. Allah fare fabengi fati, sallallahu alaihi, Abdul Muttalibi fabengi fati, Allah faren kisima. A faba gi fati. Fabu tugunne ɲa daga da battenŋa, fabe ke daga julaxu ɲayi jamane yugoyi. A ge daga julaxunŋa jamane yugoyi, kallen xosa ɲino. A sare debe be i na ti Yasriba. I na ti a sare negenin kaɲa, kengeni Bani Najjar. I na ti saxen baka Bani Najjar yayi. Fabe ke fati na saxe ke toxo Bani Najjar. Bani Najjari keni kaweni ɲa saxen qabila. I ti fabe ni jula ɲayi, a daga julaxu ɲayi, a fati Gaza. A do saxe ɲille kati saxen coronŋa, kengeni Bani Najjariya. Fabe tugunne ngeri mugu nanti giden pati, a geri leɲugo be toxo, a yi saxen maxa, a konu remme kena maxa xoro saxen maxa, a ga ɲana saxa lemmeya, na toxo waxi ke daga, ni ke toxo i seye ŋi danga na waxi lemme ke xorondi. A giri, a daga do waxi ke remmen battenŋa, a daga do ke, ko battenŋa, a daga do Shaybatul Hamdi, a toxo ni Shaybatul Hamdi. Ke be gi daga da batten ŋa, a toxo ni Muttalibi. Muttalibi ke ni fabu tugunne ɲa yi. Ke ɲa ni ga tini Abdul Muttalibi, a toxo ni Shaybatul Hamdi bun Hashimi bun Abdu Manafi bun Qusayyi bun Kilabi bun Murra bun Ka'abin bun Lu'ayyi bun Ghalibi bun Fihri bin Maliki bin Nadri bin Kananata bin Khuzayma bin Mudrika bin Ilyasa bin Mudirrin bin Nazarin bin Ma'adin bin Adnan. A dambe ɲa fayi ke, a kisimaniya fayi ke. A dambe ɲa fayi ke, a kisimaniya fayi ke. Arabu maxa lebu ɲa ni yugo lanti damben kono, a lanti kisimeni keregi jatene. Ke ni maxa lebu ɲa, ke ɲa ni damben ti dugutaniya de. I la i jatene ma 20 yugo, ma 30 yugo. Arabe ɲi safandini a yi kuntu mungunu. An ga na damben cafa, an ga na damben tu, an na sumpun colo, an ga nti damben tu, Alla yi sumpu sollo ba. An ga na damben xara, nan damben tu, Alla fare sallallahu alaihi wasallam, a ti xa da ha damben xara, hana ke ti sumpun collo. Hage ma ha damben xara, ha lanti sumpun collo. O lanti sumpu sollo, nti dambe tu. Bane su lanti kisima jatene kati tamu. A na loxo, an ga walla, sere be la ga tini kisimani fulane, ken xa fulane, ken xa fulane, ken xa fulane, ken xa fulane, nan daga jate, nan daga wara 10 ma 20, ken na loxo ku xabila ke. Ma bana bana. O yi me ma to o la yi koyini remme ba. Remme ni tu bane, n paba toxo ni fulane, a faba toxo ni fulane, a faba toxo ni fulane, a ɲeme. N paba do fulane ni yani saxe fabe, ken ni aybu ɲa, ken ni lebu ɲa, remme lanti sumpu sollo abada, a ga nti dambe to, hadama ga nti dambe to, a lanti sumpu sollo. Ke ɲa ni ku soro, har lenki an ga na daga Makka, i tini me da yabna am. N pabu tugune remme, n kisima remme, n pabu xore remme. I ni kono na sababu ɲa manne. I yi damben tu nanti, n do fulano gi daga o daga o tele me ɲi minne, o tele me ɲi Fihriya, ou bien Maliki, wala xa Nadri, bol Kinanata, wala Khuzayma. I wotu nanti i tele me ɲi kunŋa ya. Ku soro ɲi du korosini. I ɲi dambe murunu, i ga tu geli jahilaxu ŋa, ke dambe tu geli jahilaxu ɲa na lawara silamaxu ŋeri waxati be. A ma ni koyi, a ma toxo ni Salma bintu Amru Najariya al-Khazrajiya. A ma baka Khazrajiya yi. Alla fare sallallahu alaihi wasallam, Abdul Muttalib kisimen ma ni Salma bintu Amru an-Najariya al-Khazrajiya. An ga na fa, Alla fare sallallahu alaihi wasallam, yaqe ke, a do saxe i tele me ɲi noxuya. An ga na fay, Seydina Ali mama, a do Alla faren ma, a do a mama yaxare, i su i tele me ɲi, i tele bogu xabila bane ke ay. Na sababu ɲa mani, i ni dambe ɲa tu, i ni dambe ɲa xara. Kisimen ma toxo ni kan ni Salima bintu Amri an-Najariya al-Khazrajiya. A ga baka xabila be i na ti Khazraji, kun ni Madina. I ta kisima Saybatul Hamdi, i ga tini Abdul Muttalibi, a toxon feta Abdul Muttalibi, a toxon ni Saybatul Hamdi. Sababu be gi ɲa Abdul Muttalibi ya, Muttalibi gi giri da batten ŋa nan daga dey, a da gero Makka noxon ŋa, a ga falle setu fon kamma. A ga falle, Makkanko mbogu, fulane ri de, fulane ri. A do komo lemme ri, a do komo lemme ri. Abdul Muttalibi, Abdul Muttalibi. A ti komen feti ke de maxo bo. A ti ŋaxi be gi fati, n daga do ke ɲa xibaren batten ŋa. A di leɲugu bane toxo Shaybatul Hamdi, ke ɲa fay ke, n da geri. Laysa Abdal li n kome fe. Xa toxo ke keta, Abdul Muttalibi, Abdul Muttalibi, ke ɲa n xosi kawe, Shaybatul Hamdi, ken canku. Ken palla toxo ɲimeni Shaybatul Hamdi ya. Alla ga no gomdi sahaba yi, na sahaba gomdo. Abdul Muttalib sira ɲa no ga kamma, Alla fare sallallahu alaihi wasallam, o na fo ko kisimen cira, ken bire o na ri, o na fo ko faben ŋa, ken bire o na jo fa ay magi bo yugo be ke ɲa fay ke, a kisima fay ke, Abdul Muttalibi, Shaybatul Hamdi. Faben pati Gazda, fabu tugune Muttalibi daga da batten ŋa. Buna Abdu Manafi, a di wutu, a da gero Makka, i ti danŋa ti Abdul Muttalibi, a ti n kome fe de, innama huwa ibnu akhi Shaybatul Hamdi. Xa da hakkillun toxo tarixun ŋa, Alla faren ciran cire ɲa ni na tu, Na tarixuntu, na tu. Ke yugo be yawmal qiyama a ga tele shafa ɲoŋo danŋa. An ga na fonne be tu ke yi, an da lemmun na taxu ge lembu cunu, an ni masala ŋundi, an na faren ciran ko iya. Alla faren ŋeni kebe nan tirindi, a ma toxo, a faba toxo, a kisima toxo, an na ketu fonne tunu, an na ken ko, an na sira yugo wutu, an na ɲa wuro ŋa, an da lemmun ŋa na masala ŋa, Alla fare i ti kundu, i ti kundu, mangani Muhammadu xoniyen lo, an lemmun condomen ŋa, Muhammadu su xoniyen ŋa na ro, Alla xoniyen lo na. Sere su ga Alla mulla ŋa Muhammadu mulla, sere su ga Muhammadu mulla ŋa Alla mulla. Alla ga no ɲa Muhammadu mulla no ya. Muhammadu kisima sira ɲa fay ke. Abdul Muttalibi, Alla faren kisima, sere xore ɲani, dambi gume ɲani, toxonte ɲani, kananke ɲani, yugu sage ɲani. Allahu akbar. Ken bire sere ga na ri xalifiya, i nta n jambana abada. Sere tana ga na ri nanti o ri do ke xalifa batten ŋa, a yi tini sasa ken ke dilin koren cu i kalla xa ke xalifante walla. O ku sage waxini n jambana, o ku sage sumpuni n jambana, o ku sage wuyallemmo n jambana, o ku sage xatti n jambana, o ku sage jikken cu bonondini, o fabani do kisimani geri jikkeni be tofo, o da su bonondi, o da su kutu, o du ɲimen cu kutu, o bara suwa. N kama. O nti fayini, o na maxa sage kati jahilaxu ŋa. Silamaxu li falle, o maxa bonondidi de. Allahu subhanahu wa ta'ala ti, "ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها." Ɲiɲen curo falle, xa maxa bonondindi, o fay bonondindini de. Bonondinden fana ni sumpu kutte ɲa, o mi ke ŋori lebuya, fo burubure ɲa fay ke Alla ga nti mulla. لا يدخل الجنة قاطع الرحم. Sumpu kuta na nta aljanna walla nta timen cuŋu. Xatantaxun ti liŋa Alla da, لا يدخل الجنة العاق. Xatanten torono aljanna, sa yaxarin betiyen gobo dinanti sara betiyen ŋa di. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Nan curo kati sarano ŋa fay roxono. Nan curo sarano nda fay ɲemene. Na horoma ɲa sarano nda fay, a fay ɲemene. Na maxa sarano ŋindi. Ken pay ɲemene ɲiɲen kamma. Contraire ɲani lenki. A liŋi ma da ŋaw, a liŋi ma da ŋaw, a liŋi paba da ŋa ŋa ɲana. O ni ke ɲa kiyen ŋa. Alla ga no kisa, Alla ga no tanga, ku soro barake de. Mahamudu gi bogu soro be niya. N pay jikku ɲa kona da ku jikkuni na liŋa Alla da ŋa. I barake de. I ga na ti, i ga na layidu be kuti kambe ŋa kadati, i ga na to ti keya, yugu bane su nti sago xabila noxo ŋa, an ga ke layidu girindini. Munafixi xadi munafaxa xo Alla nti gilli wuro ŋa, nan ta an ŋa terene an ŋa tele ke layidu bonondi, nan na daga ke ɲa ninde. Ken bire ken ni maxa kallen, an nan kara, an posa ngir ken deberi. Ken ni lebu ɲa, ken ni yagu ɲa yi. Wara be noxoni, o ga kebe, o ga kube ni xisan kamma. Alla fare sallallahu alaihi wasallam, Alla ma sugandi, a ma sugandi xafu nan bo ke xabila de, jikkuni ŋa, jikkuni ŋa, Alla ni ku ɲa mula, ku ŋa ne sere ŋa na liŋa Alla da ŋa. An ŋorni kande, Alla ga na kande no na da ŋa kande na ŋa tubi, na ŋa na tubi. Ke ɲa ni sahaba xoro ku gi tubi, nan bogu minu betiye ŋa, nan bogu dolo minne ŋa, nan bogu jeniye ŋa, nan bogu gajan xafu ŋa, nan bogu jahilaxun jikku moxo masuwa. Allahu subhanahu wa ta'ala di ɲaxalindi, yugu 10 ni ɲaxalindi, nanti rono aljanna, i ga na kara. Allahu akbar. Hadama lanti sorono fo ka na ɲa layidu timmanda. Alla nti ligena Alla da fo ka na ɲa Alla n kanna nayi, gundo a do bange ŋa. An na layidun timmandi, an na tonŋun ko, an na maxa jambi de. An na ɲa karana kebe ga maxa na tu nan ta Alla ndi kinaŋa. Alla gi hinna ŋa moxo be, an na hinna Alla komo ŋa. An na sumpun cola, an na yagu sumpu, an na gacce sumpu, an na sumpu gacce sembe. Alla ri kiya muro maxa. Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Alla ri sugandi baka ku soro ti kiyayi. Mina ɲi tallen talin kattati yugo Hatim Ataiyi. Kariye maxa har lenki Arabunu ŋi talin kattati. Kariye maxa a karinten ŋeni. Alla fare sallallahu alaihi wasallam. A bo ku soro a yi jikkuni ɲa fay ku. I ɲi wosiye ɲa mulla. I ɲi gomuye ɲa mulla. I ɲi sagoye ɲa mulla, i ɲi du kono ti sagoye ɲa. Nke xabila sere su yugo su lanti gilli i xabila na lixenin xabila ŋa nta yin kollan kutunu. I ɲi du kono ti kuwayi. Yugo su lanter ni kitte ɲomi ngira ɲaxarun ŋa nan ta an sangana ti ya nan keri. I ɲi du kono ti kuwayi. O ku sago gida ɲaxarun kuyini. O ku sago sumpunun kuyini. O ku yime sage tele keri ndano muru na li nanti lingida keri, lin xoxonen keri, lin ŋaxin keri, lin ma keri, lin paba keri, la jamba. A jikkuni ke yi. A hajunga noxu su, hajunga sorono, an na giri, an nan talla su kamma, an na bonondi. Ken tan baka, an na yille tele debere ndo korten debere, an turiya de, an jangiriya de, a hajun nan bono de, an maxa ɲa kundu, an maxa yexi, an maxa kayti kita, an maxa golle kita. E Allah. Kono Allah do kuwa jaribi. Allah do a fitina. Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A moto ŋeno kuwa, o nan xawa Allah tigana. Allah mi kutte toxo danga. Allah mi kutte toxo danga de. A goro ɲa Muhammadu motonu. Muhammadu be yawmal qiyama, annabi ɲimmu tampille do wujunu fo annabi ɲimme. Komo sigi do fo xey fare, a bane a ga tele xanjonti. En kam. An ga no sorondi de. Allah ga nan curondi an ta bonno de. A ga nan bonondi an ta xa soronon kamma, an ga no sorondi. Ndin terin kandano, an no su sorondi. An no kandano wara killi xullen kamma, an no sonno muku keri. An no butte ke keri, an na seberiye togo da, an na muɲe togo da ŋa. An na ngamba na ko kan na tongondo sondomo, o geri ko laqqu kuy moxo ba, an na tongondo sondomo ŋa. An na lankanne jido maxa ya Rabbi, an no falle koy dunayi, an na moxo jon koy duna, an na moxo loga duna, an no logan ke ŋa labane. Subhanahu wa ta'ala. Allah fare sallallahu alaihi wasallam, a bokke qabila yi. Kembere i moɲi fotu, yogo ɲi maxa, taxu noxu ni naxati ay. Taxu noxu fana ni kanninŋa, xo wacca yogo nga ɲana moxo be, sasa yogo nga ɲana moxo be, yogo yugo ni ɲana kundunŋa. Yogo fillande, yugo ɲimme, a na ti yaxaren danŋa, a na fa yugu sage be ga deben noxo, ŋo mulla, an ga na bogu ladanŋa, an ga na labe, an ga na sono, an na daga soxu do fulane batenŋa, mangani noxo kita, ŋo mulla na remme kita, fulane ya, a na ɲa yugu sage, kembire gajaŋani, yugu sago ɲa mulla, yugo ɲimme a ni yaqende na, a na daga soxu do ken fulane bate. Ma yaxaren noxo ŋa na bogu, ken yugo na ti sasa daga killenŋa maxa na daga kati kinayi. Ken lemme na sare a na dambe kata kenŋa. Woyri remme ke a ni mullambo yugu sage ɲa ken ɲimme feti yugu sage. Allahu akbar. Taxu noxu sikkande ni kanninŋa. Zawaju raya, yaxare ŋa na ro kompen noxonŋa, i na yirame siti, i na ti darapo na siti fo laxenŋa, be su na ti nanti maɲo ɲani ke kompen noxonŋa, yugo su ga na dangini an na ro an na ŋa juntugey. Allahu akbar. Yaxare yugo su gere a ya sutu, noxo ŋa na bogu a ga na sare ku ɲugu na xiri, yugo be ga lingi danŋa yugo ku noxo ŋa a ra remme gife, a na ti fulane ya remme ni remme ke. I na ke lemme dambi kati kenŋa, Allah ga no kisi. Naxatande ni kanninŋa. Zawajul bagaya. Ken ɲana kan moxo. Yaxaren na ɲa. A yime na yugu dantanto sugandi, yugu tammi ma yugu ɲere, a di su i ɲana dome. A ga na noxo ŋutu waxati be, i na daga kafan xiri, kafan ni koy, soro be ni ga fayindini tuwana, tuwano yuganu kunŋa, kunni kumpeti manjar katano, kunni tanu i ga na fongori ga tunu tagumancen tuwaxu, ken tuwaxu ɲi du ganni. A banan bana i du ɲiɲen kama kumpeti fayindano, a kama ŋa na ri tara ga na sere ŋori tanu. Allah subhanahu wa ta'ala di ken tuwaxu ɲaxa da, a na xosu fo yugo ko nanti a fulane i ɲana ke, fulane i ɲana ke, i na ti ken danŋa kafa. Ken ɲa Allah fare ɲime kiyenŋa sallallahu alaihi wasallam. I na daga kafa nin xiri ken na ri, ken na remme ke faba geni sere be, ta do ta be ge bogume, kite be do kite be bogume. A yani ken tu koyini ya, ke bire na ti lemine ke faba ni kiyayi. Silama xullo no bogu ke su noxonŋa. Allahu akbar. Allah do bogu ke su noxonŋa. Xoro na Allah tiga, o na Allah mama silamaxu neman kamma. Allah fare sallallahu alaihi wasallam, a bo ke xabila yi de. O di fo siren ko ke xabila yi, o di fo buren ko ke xabila yi. I me ɲi jambene, i me ɲi garana, i me ɲi laydu girindini, i me ɲi sumpu kutetu, i ɲi safande ɲatu. I karinto ɲani yimmu ken dorono. An ga na yanqiya kebe gi maxa, an ga ni ɲaga kebe gi maxa, i ɲanan danŋa. O ku ɲa silamini ŋa seren no ɲaga, o na kuna, o na ti fonto maxa. O nti sumpu jatene, o nti waxi jatene, o i fini ɲiɲeni xobono, o i jatene, i soxondini. Ɲiɲe yan duku, an xa i ɲiɲe duku, an ɲiɲe kapami. Ɲiɲe yan korosini, an ŋi ɲiɲe korosini. Teru kere gi maxa, teru tami maxa, teru tumi maxa. Hakili taxe na ɲa ke maxa ke tay garanti. Duna i me mi garanti, hadama an garantini. An ga kabe noxonŋa ken garanti nte fe. A ɲemeneya. Kullu man alayha fan, wa yabqa wajhu rabbika zil jalali wal ikram. Allah tunka xumbane ya ga toxo. Ke mi garanti, an ke ɲa garantini ba. Allahu akbar. Kon duna de hadama marasa. Duna de hadama marasa di. Amru bunu Luwayyi a do muno ke gi giri Shami a da ro Makka. A ti Makkanko nda Makkanko ti ya Amru ke ni manne ya. A ti n do muno ɲali saminko nga batta. Muno ke ay haju suroniya. Kankora ganaro, o na tawafun deberi, o na ɲaga, o na tamison keri, o na jogon keri, o na ɲogomon keri, o na suɲa muno ke daga hajun na suro ti, ha? An ke ni ken wori mina ti di wori sami. Allahu akbar. Shirikun pagiro Makkankon kamma, ken bire ni tawhidu ɲa kamma. Millatu Ibrahima hanifan wa ma kana minal mushrikin. Amru bunu Luwayyi, a yandi muno ke wutu a dagiro Makka. A di mushrika gullo ni Makka. A di filimaxa ke fiyollo Makka. A di Alkaaba mexendi, a di faga muno ŋa. Makkankon toxo ke ɲa, i ga ke muno bata, i ga ke muno bata. Sasa i da ɲa qabila su na muno muru duda ŋa. Bani Zuhrata na fo muru, Qusayyi na fo muru, Luwayyi na fo muru, Khuza'a na fo muru, Kanana na fo muru, waxini munu batello Makka i kunduwa. Allahu akbar. Makka noxon ŋa, yaxanne yigo non a do maxanbane, maxanbane ke toxo ni Harisi, yaxanne ke toxo ni Nayila. Maxanbane ke do yaxanne ke daga Allankute Alkaaba noxon ŋa. I ga daga Allankute Alkaaba noxon ŋa, i ga ken ŋa Allah subhanahu wa ta'ala a di masxu ni melindi me ni ɲa gidu filliya. Makkanko di ken ŋutu na sigindi Alkaaba karan ŋa, i su yi tele ken muno botu ken maxanbane Nayila do Harisa. Allah giri ɲa gidin kuntura yi. Ken gidin kuntura, i ɲi kuɲa bata ma Seydina Ali garin fatu Makkanko ta na kun munonu sukara ni sank bakame. I ɲi ken gidi kuntura xa bata. Maxanbanen toxo ni Harisi, yaxane ke toxo ni Nayila. I daga Allah kuta, Allah di ɲaŋa ma xate ɲaŋandi kamma. A di yagundi, a di melindi me. I kun daga ken ɲa jahila, o daga ken ɲa Allah mbetino ko. I daga ken laga Allah yi, i hammin koyne, i joten koyne, sankunta xumaɲa. Iblisa nta fofo mulla duna ma filimaxa ke fiye. Iblisa gana filimaxa ke fiye ŋor kome su maxa, a nande mana ken kamma. Iblisa ni kundu ɲa yi. Allah gana haqile sere ɲoŋo da, Allah gana. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام الطيبين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Waxini, o da kuɲi ti silamaxun kuɲinde, o da xanta ti silamaxun xantande, o ti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه. الحمد لله، الحمد لله على كل حال. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. O da Allah tiga, o da Allah mama. Allah tambono, o tambonta Allah yi. O da Allah tiga silamaxun neman kamma, o da Allah tiga. Alhamdulillahi, Allah be godo windi jomuya na illen karandi jomuya. Na juma gebe koyoy na lenki juman koyoy, umuru na maxa subhanahu wa ta'ala a gana me gebe koyoy o wi noxonŋa. Alhamdulillahi waxini kuɲinden dangiyen palle lenki o yi mulla na masala sira nabawiya Allah fare sallallahu alaihi wasallam a kamma. Allah faren sira na fonne ko Allah faren bireyenŋa, a dagi bo qabila be, a do koni Allah farenŋa sallallahu alaihi wasallam. An xawa muslimen cuna Allah faren tu, Allah faren ŋeni kebe, a gi bugo qabila be, a birenŋe ɲa kan moxo. Allah subhanahu wa ta'ala, a gire xay, a de xay kan curoya, a de xay duna su ayba, ma a de xay qabila tana ayba. Ma kan moxoni, o nan xawa fotunu Allah farenŋa sallallahu alaihi wasallam, ke ɲana o to nan taxu lenki jumanŋa, Zulqada, kengeni naxan xaso soninkan xannenŋa a 11. Juma lenki juma naxan xason 11 a ga gemme tuwabun xason cikkonŋa. Juillet ŋa. Sine be i ga tini 2020. Alhamdulillah, o da Allah tiga, o da Allah mama. Hijiri ŋa a ga geme 1444 ado sina bane. Allah faren hijira ŋa nan giri Makka nan daga Madina. Alhamdulillah, o da Allah tiga, o da Allah mama. Alhamdulillah, waxini. O yi mulla na masala Alla faren kamma, sallallahu alayhi wa sallam, a sira na fonne ko Alla faren ŋa ni kebe yi, a gi bo qabila be. Na wuta biren ŋa, na la wara fatiyen ŋa. O se kon patama, Alla giri fonne be tuwaxun kinoyi. Alhamdulillah, o na ti mannen cigi Allah subhanahu wa ta'ala, a gida Alla faren cugandi bakka Araben ŋa. Mannen cigi a gida Alla faren na a sugandi bakka Araben qabila ŋa, i ga tini Jaziratul Arab, nan bogu Arabe ni ɲiɲen ŋa. Mannen cigi a ga ma bogu fatanbinnun ŋa, mannen cigi a ga ma bogu Yahudi, mannen cigi a ga ma bogu Nasara yi, tirindinten payi, a jabun ŋa falle. Alhamdulillahi, a jabun kebe, o da Alla tiga, o da Alla mama, Nabiyul Mustafa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala, a di dorontaxu be ɲaŋa da finanu, dorontaxun po xore ni ke ɲa yi, kebe ga koyino nanta Alla fare sallallahu alaihi wasallam, Alla di foso xifare ŋa, a di foso annabi ɲimmu ŋa. Khairul bashari, tege fompo sireni Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, alsilama xulloyen shartiɲa, an ga na sere nanta Alla ni bane, Alla feti fillo, ashhadu an la ilaha illallah. An ga kebe kappa Alla toxon ŋa, an nan cede nanti, wa ashhadu anna Muhammadan rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Yakfina sharafan wa yakfi sharafan. Ke wosono da fosongun taxuya. Ke wosene Muhammadu da fosongun taxuwa. Ke bane wose seda o danŋa nantu nanti Alla fare sallallahu alaihi wasallam, o nan xawa siran xaranŋa natu. Ke yugoni koy a baka kan qabila yi, sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala gedi Muhammadu bangandi soro be ni an qabila be, a gi bogu qabila be ya. Qabila be geni jahilaxun ŋa, sado silamaxun ŋa rini, i me ɲi fofo tu gajaŋe falle. I me ɲi fofo tu gajaŋe falle. Qabila ke, i ɲi manne kamma, i ɲi tawhidu ɲa kamma. Annabila Ibrahima dina, alayhi salatu wassalam, i ɲi ke ɲa kamma. I me ɲi fili maxa ke fiye de. I ɲi tawhidu ɲa kamma. Xo ga tawhidun kamma moxo be. I ɲa Alla gambanaxu ɲa kamma. I me ɲi fillo kappa Alla yi. I bire ke ɲa noxon ŋa, ma na waxati gebe ɲa, sado shetane ga rini, a do saran shetane ga rini, shetane ga killen koyini, a ga telle na li dinan bonondi maxa. Alla fare sallallahu alaihi wasallam a gi bo qabila be i ɲi tawhidu ɲa kamma, millatu Ibrahima hanifan wa ma kana minal mushrikin. Kanu muhawadin. Arabe ɲa, i ɲi gambanaxu ɲa kamma, Alla gambanaxu mi fillo ko fallay, at tawhid. I ɲa Alla gambanaxu ɲa kamma, i mi shirku deberi finanu. N terin kandano shirku li kam moxo, tawhidu ke nan bono Arabe ni maxa bono kam moxo. Arabe ɲi ganni a ɲi julaxu ɲa tu. Geli silamaxu ŋemeri. Arabe a ɲi bakka debe, a ga tele debe, a ga tele yokoxo be, a ga rini gage jamane ŋa, ke ŋeni Makkan jamane ŋa, i ɲi tele Shamin jamane ŋa, i ɲi tele jamanen co ma Palestine ni, ma Misra ni, i ɲi terene, i ga tele yokun liti, debun do debun naxa ŋa, yatanaqaluna fi tijara, i ɲi julaxu ɲa tu, i golle ni ke ɲa, i mecce ni ke ɲa. Yugu bane giri Makka, toxonte ɲana a kota, soronŋa digame lagana a toxona Amru bin Lu'ay. Amru bin Lu'ay yan ca feri nan daga Sami jamane ŋa a gi daga, a di ɲi i munu betini. A ti da ŋa hakuni manne yere, a i to kuni munoni ɲa batta. A ti da ŋa munoni kanni ŋa. A ta ɲaxen ga kubene, o ga sikki katiya, o ga kernini katiya, o ga tambison xurusini, o ga ɲogomun xurusini, o ga nanin xurusini, o ga selingen xurusini da ŋa, o ga xatin jokiya, joki kamma, o ga regene katiya, o ga sugunu katiya, o ga tawafuniya. Kuno ku nafana de. Xeeri ŋa, o ga na xeerin muri, o xeerin kitana. Kankora ŋa no raga, o ga na rugu kate, o kammen kitana. Xoto ŋa no kita, o ga no moxo koni da no, o ye ŋi ɲaana. Jangiranto ŋa na yo moxo, o nari deme muri maxa, i no dema i na saha kita. Naburun kasara ŋa nari moxo, deme moxo masu i ga ro na yinko langa moxo be di ko. A ti ha, i ti ke ɲa ni. A ti yali ŋa ne sagene katin jamane ŋa hay bane kinni ŋa ba, i ti serte ani fo a soxonini. A ga telle a di muno baane wutu baka Saminko maxa a da daga Makka. N terinkandano, balawun payirini, musiban payirini. Sado ke ŋa jahilaxu ŋa yi birene. Jikkun dambu ɲi ya kun jikkuni maɲa. Jikku ke ni kanni ŋa, gajaŋe ɲa liŋi da xabila gajaŋu safandu. O na Alla ɲaagana ken jikku na maxa sage kato kuy me Soninkande bunŋa lenki bari fitina ngobo. Ma nanti fitina ni ŋa ta do kitte tey. Anti mana su kitana. Gajaŋu ŋi ɲaana, xabila ni ŋi boxene baka me, me kotunde ŋi ɲaana, me kalle ŋi ɲaana, Arabu ni ɲi kunduya. Ken bire safande ŋi ɲaana garen kamma nanti baane nda yi xabila baane, nda yi kisime baane, nda yi mama baane, i ɲi kun gajaŋu alhurubu, i ɲi kun ɲa yi, wa taqatulu, i ɲi ken baane yi. Lemine do lemine ga na wore me, xabila do ke xabila na xenu me ya. Xabila ni pili na me keri, na me keri, ma Alla ga nta wose. Ke na giri sembente ga ke, a na daga xeni ke xabila, a na yogo keri, a na na buru lege, a da giri xabila ŋa baane kunna ta, o xa nto soro ŋa la maxa, o xa rini ke, o xa nti duŋene de hage do seren keri, i ɲi kun baane baane kun fitinan dambu yani, i nti fotu, ma ku gajan xafuni, i ɲi fitinan baane yi, i ɲi fere joxini, i ɲi dolominini, i jenini, i nti jeniye tu lebuwa, soro be ni ga nti jebini, jenini i naxa ŋa, ke ni al ashraf wa sadat, kananko, a do soro xoro be ni giya toxonto xoro kun baane a nti jeniyen. Ken palla a kute, yugondo yaxare jeniyen ti maxa lebuya. Allah subhanahu wa ta'ala ke jikku bire su ɲi ku soroya. Xa Allah subhanahu wa ta'ala mannen cika geda Allah faren be giya jikku yugo ni ɲiya. A na liŋa Allah da ke ɲaana a geri Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a geri boku soroy. Ken ni aljudu wal karamu wa shaja'a wa wafa'u bil ahdi. Kariye ɲiya, kariye ni jikku a ga na yi sere be Allah subhanahu wa ta'ala ni sere karinte ɲa mulla, Allah nti bakhilu mulla de. Allah fare sallallahu alaihi wasallam a to ga na sallo na ta Allah da, inna na'uzu bika min al bukhli. Bakhila xumanya, Allah fete bakhila ya, Allah nti bakhile mulla. Allah farenti sallallahu alaihi wasallam na tange maxa muru Allah maxa baka bakhila xunga fo ani jikku a nanti liŋa Allah da. I karinto ɲaana ken bire sere ŋa na giri gunne ŋa, a ŋa na giri tere, a ŋa na ri yanqiya. Hari a ga na ɲi si baane a ga maxa ga sete, ɲogon baane a ga maxa ga sete, na baane a ga maxa ga na a xatin xa magi kore ŋa birene. Allah do dorontaxu ŋa liŋi da ŋa ga muken dorono moxo be. I ga yagunu nanti fulane muke ɲanqe a dulli, a na giri, a na ken daba baane keri, a na muke ke doroti ke ŋa. Arabunin tuyiti ke. Sagoye ŋi ya inti kanna xaxanto fe, ange xaxe bana ɲa munafiqi yaw. Xaxante ni munafiqi ɲa. Mumini sage ɲa liŋa Allah da nan xoto mumini xaxante. Ku soro me ɲi kanna kalleya. I me ɲi kalle, i me ɲi kanna kalleya. Xe ɲi kanna gare ŋa do jambe. Inti kalletu na duro gajaŋe ŋa i nan keri inti kentu lebuwa de, xa nan gara a yi maxa lebuwa, nan jambe a yi maxa lebuwa, na layidu girinde a yi maxa lebuwa, na layidu mbononde a yi maxa lebuwa, na digan xannen girinde a yi maxa lebuya, i me ɲi dugune ke abada. Allah fari sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala giri bagandi ke qabila ku jikku xoro a ɲiya.